Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammus taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Al-Fatihah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-ikhbaru qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrari fid darin. Amin. Al-ikhbaru 'anil mughayyibat. Aspek atau sisi ijaz Al-Quran yang ketiga adalah kandungan Al-Quran ini berisikan tentang informasi-informasi hal yang masih gaib. Al-ikhbaru awe khobar anil mughayyibati saking pira-pira perkara kang gaib. Perkara gaib adalah seluruh perkara yang tidak bisa dipanca indera, yang tidak ditemukan oleh panca indera kita saat sekarang, berarti itu adalah perkara gaib. Yang tidak tampak di depan kita, ini adalah perkara gaib. Akhbaru awi khobar sinten Al-Qur'anul Karim anuku'i hawadisa saking tumibane pira-pira kejadian fil mustaqbali ing dalam zaman kang bakal teko. La ya'lamu kang ora ngerti biha kelawan hawadis sapa ghairullah sinten sakliyane Allah wahdahu halis wijine Allah. Contohnya apa? Al-Quran mengabarkan suatu kejadian, suatu peristiwa yang bakal terjadi, yang akan terjadi kelak. Contohnya di antara lain Al-Quran mengabarkan bahwa Rum kelak akan memenangkan suatu pergolakan, memenangkan suatu peperangan antara Rum mislu qawlihi padane pengendikan Allah Ta'ala alif lam mim wallahu a'lam bimuradih. Kita ikut madhab yang tafwid saja. Ghulibatir rum fi adnal ard, ghulibat den kalahake sapa ar-rum bangsa rum fi adnal ardi ing dalam parak-parake bumi. Wahum ala utawi rum mim ba'di ghalabihim ing dalam sakwis kalai ar-rum sayaghlibuna bakal menang sapa ar-rum fi bid'i sinin ing dalam piro-piro tahun. Setelah beberapa tahun Rum pasti akan memenangkan. Bid'un ini bisa 5. Biasanya bid'un ini yutlaku ala khamsin, nisaf ya, bid'un ini. Wa tahaqqaqan dadi nyoto apa nasrul rum menangi Rum fil mudda ing dalem mangsa az-zamaniyah kang zaman al-mukhbari kang den beritakake apa biha muddah zamaniyah. Dan ternyata kemenangan Romawi atas Persia ya, ini nyata sebagaimana yang digambarkan Al-Quran. Padahal Rum sebelumnya kalah, tapi akan memenangkan suatu peperangan. Wa qaulihi lan kaya pengendikane Allah Ta'ala laqad sadaqallahu rasulahur ru'ya, laqad sadaqa yaktine teman-teman bener utawa apa jenenge nyatakake sinten Allah Gusti Allah ar-rasulahu ing utusane Allah, nyatakake ar-ru'ya ing mimpine bil haqqi kelawan hak. La tadkhulunna yaktine bakal malbu temen sapa sira Muhammad al-masjid ing masjid al-haram insya'a lamun toh karep sinten Allah aminina halikang sentosa kabeh. Nah, ayat ini turun ini sebelum Fathu Makkah dan ternyata
apa yang akan terjadi itu, apa yang diceritakan Al-Quran itu fakta, terjadi, nyata. Wa tamalan sempurna apa fathu Makkah, kabukai kota Makkah fi sanah as-samina ing dalam tahun kang kaping 8 minal hijrah. Dan masih banyak lagi khobar-khobar anil mughayyibat, informasi terhadap hal yang gaib yang diceritakan di dalam Al-Quran, baik yang sudah pernah terjadi tapi tidak diketahui oleh kebanyakan umat manusia, atau yang akan terjadi yang belum terjadi pada saat turunnya Al-Quran. Bahkan al-mughayyibat tentang hari kiamat, bagaimana kelak di akhirat, itu semua dijelaskan semuanya dalam Al-Quran, dan itu akan nyata dan akan terjadi semuanya. Wa fil Qur'ani lan iku ing dalam Al-Quran tasjilun utawi catatan, kayak jurnal catatan, kisosi umamin maring piro-piro ceritane piro-piro umat baidah kang wis sirna, la asara kang ora ana betiku mujud laha gede umam. Ka'at koyok kaum Ad wa Samud wa koyok kaum Samud wa kaum Tuba, lan kaum Tuba wa Lut lan kaum Lut. Walam ya'rif la walam yu'raf lan ora den ngerteni apa zalika mengkono-mengkono kisosu umam baidah fi ghairil Qur'an, ing dalam saliyane Al-Qur'an, yang menceritakan umat-umat yang telah sirna itu, bangsa-bangsa yang telah sirna yang tidak ada bekasnya, itu yang menceritakan hanya Al-Qur'an, yang mana itu semua semakin memantapkan bahwa Al-Qur'an itu min indillah, mimma nyatane saking perkara ya dulu kang nuduhno apa ma'ala annahu ing atase temen sutune Al-Qur'an iku min indillah, saking ngersane Allah taala. Wa akhbara lan awi khabar sinten Allah nabiyahu ing nabine Allah, awi khabar an munajati Musa saking munajati Nabi Musa, munajat rabbahu ing munajat an munajati Musa saking bebisi utawa munajati Nabi Musa rabbahu ing pengirane Nabi Musa fi Turi Sina ing dalam gunung Turi Sina, bukit Turi Sina. Wa ma kunta bijani bitur idna daina wa ma kunta, dan ora ana sapa sira iku bijani bitur ing dalam sandingi Turi Sina idna daina ing dalam nalikane ngundang sapa kita. Walakin arsalna ka rahmatan min rabbika, walakin rahmatan ay arsalnaka min rabbika, rahmatan min rabbika. Walakin rahmatan, tetapi ning ngutus sapa ingsun ka ing sira, ay arsalnak rahmatan krana dadi rahmat min rabbika saking pangeran sira. Ditundira supaya yaitu meden-medeni sapa sira kauman ing kaum sing bih ma'ata kang durung teko. Hum ing kaum sapa min nadhirin nabi kang meden-medeni min qablika sange sadurunge sira, la'allahum menawa kaum iku ya tadzakkaruna padha tampa pitutur sapa kaum. Juga menceritakan tentang bagaimana Nabi Musa bermunajat kepada Allah di Turi Sina. Itu sebelumnya tidak dicatat, bahkan di dalam Injil pun tidak diuraikan peristiwa Nabi Musa bermunajat kepada Allah. Pokok tasarolan teman-teman awisaro apa Al-Quran li hadzal wajhi maring iki aspek sisi ijaz apa ikhbar anil mughayyibat iku minal i'jazi saking ijaz mukjizat apa sake fi qauli ing dalam pengendikan Allah taala tilka min amba'il ghaib, tilka utahe mengkono-mengkono kisosul anbiya iku min amba'il ghaib, setengah saking pira-pira cerita gaib nuhi kang aweh wahyu sapa ingsun ha ing amba'il ghaib ilaika maring sira ma kunta ta'lamuha, ma kunta kang ora ana sapa sira iku ta'lam mengerti sapa sira ha ing amba'il ghaib anta ya sira wala kaum kalan ora kaum sira min qabli hadza ing dalam saking sadurunge wahyu, sebelum Allah mewahyukan, sebelum Allah menurunkan Al-Quran, kamu tidak akan tahu cerita-cerita itu. Jadi akan tetapi yang perlu dicatat dan ditekankan bahwa cerita-cerita di dalam Al-Quran itu semuanya fakta, bukan fiktif. Nah, kalau sampai ada yang
nuduh bahwa cerita-cerita di dalam Al-Quran adalah suatu yang fiksi, suatu yang fiktif, berarti orang tersebut secara tidak langsung tidak percaya dengan cerita-cerita Al-Quran. Karena apa? Fiksi itu kan ya sesuatu yang bohong, cerita-cerita apa? Cerita-cerita buatan, cerita fiktif. Nah, jadi cerita yang ada dalam Al-Quran itu semuanya fakta, tidak ada yang fiktif sama sekali. Jadi kalau sampai ada yang mengklaim apa yang dalam Al-Quran adalah suatu hal yang fiksi atau suatu fiktif, maka dia secara tidak langsung tidak percaya kepada Al-Quran. Berarti dia apa? Dia tidak iman, gitu aja. Al-Rabi', sisi ijaz Al-Quran yang keempat adalah sisi bahasa, sisi sastra yang terkandung dalam Al-Quran. Al-mustawal balagi, tingkatan al-balagi kang bangsa balaghah, sastra ar-rafi'u kang tinggi. Jami' al-fadil Quran utai sakabehane pira-pira lafaz Al-Quran iku mufradatun pira-pira kosakata, kalimat, wa jumalunan pira-pira jumlah fi a'la mustawa ing dalam luhur-luhuri tingkatan balaghin, fi a'la mustawa balaghin ing dalam luhur-luhuri tingkatan balaghah, sastra yang paling tinggi. Lafaz-lafaz jumlah-jumlah yang dalam Al-Quran adalah suatu sastra yang paling tinggi. Tapi ini bukan karya ya. Kalau karya itu kan diucapkan untuk ciptaan manusia. Kalau Al-Quran itu bukan buah karya. Jami'un li fasahatil kalam, jami'un tur kang ngumpulake li fasahatil kalam maring kefasihane kalam. Bahkan wa balaghatil ta'biri lan ngumpulake maring balaghoi utawa sastrane nembangake, wa quwwat ta'siri lan kuwate nglabeti. Jadi karena Al-Quran ini untayan katanya itu begitu indah, sastranya begitu tinggi, maka mempunyai daya pikat yang luar biasa, pengaruh yang luar biasa. Taksir di dalam apa? Fasohah di dalam apa? Fitisakin ing dalam runtute kalimat. Begitu runtut, indah, wan si jamin lan selarasi kalimat. La nabwa kang ora ana kasar iku maujud fi ing dalam Al-Quran. Tidak ada kata-kata yang kasar, ada kata-kata yang kotor, tidak ada. Akan tetapi juga meskipun itu tidak kasar, wala dha'falan ora ana lemes iku maujud, artinya tidak merupakan kata-kata yang lemah. Wala roka katalan ora ana rokakah iku maujud. Rokakah itu rancu, bahasa yang rancu, bahasa yang tidak teratur. Rokakah itu ghairu muttasik, tidak teratur. Nah, dalam Al-Quran kata-katanya sangat teratur, rapi, indah. Wala inhidarolan ora temurun iku maujud, maksudnya rendah. Jadi bahasa dalam Al-Quran adalah bahasa yang tinggi, tidak ada bahasa yang rendah. Yang mana rokakah, inhidar, nabwun, wa dha'fun itu adalah suatu hal yang jamak kita temui di dalam ungkapan-ungkapan atau karya-karya tulis dari seorang manusia. Itu wajar. Mimanya dan saking perkara kot najidu kang nemu sapa ingsun sapa kita hu ing makasiron lawan akeh fi kalamil basar ing dalam ucapane manusa. Lek kalame manusa ana rancune sithik, ana bulete sithik, itu wajar karena memang manusia. Dan ini luar biasanya. Sepandai apapun, sehebat apapun seorang sastrawan, sealim apapun seorang ulama, itu pasti di dalam pernyataannya, di dalam kalamnya, di dalam karya tulisnya itu ada kesalahan, itu pasti. Itu pasti. Karena apa? Itu sifat manusiawi. Karena memang Allah sengaja membuat kesalahan, menyalahkan menggelincirkan orang tersebut untuk salah. Ini sebagai apa? Sebagai wujud, sebagai bentuk bahwa tidak ada yang sempurna dari karya manusia. Ini artinya semakin menegaskan bahwa yang sempurna ini adalah Al-Quran tok. Nah, kalau karya manusia ini sebaik apapun itu pasti ada salahnya. Ibnu Hajar Al-Haytami, jangan kira kalau beliau tidak pernah salah, banyak. Tapi ya kesalahan beliau ya tidak lantas kita jadikan penghujat, tidak.
wajar, sebagai manusia itu pasti ada salahnya. Nah, seperti itu. Nah, cukup adalah suatu hal yang manusiawi. Oke. Lihat Al-Quran kan, untuk sudut Al-Quran juga Allah, pengendikan Allah, firman Allah yang mana sahibil qudrati kang andu ini kekuasaan al-mutlaq kang mutlak. Allah adalah pemilik kekuasaan yang mutlak, yang absolut. Wal basaru halu tay manusa iku ajizuna kang apes kabeh, diafun tur kang lemah kabeh, la ta'ata kang ora tumeka lahum maring basar apa kamu takbir ngukuhake tembungan. Tidak akan bisa meskipun toh hebat, sehebat apapun sastranya, tidak akan mampu untuk mengeluarkan suatu karya yang sangat-sangat sempurna, tidak akan bisa. Illa ahyanan angin dalam piro-piro mongso suci, artinya ya seberapa waktu saja lah, 1-2 kali saja. Kalau wasfi koyok sifat wal madihilan muji wal hijailan sindiran. Hija ini apa namanya? Hija itu ya apa jenenge ya sindiran. Kata-kata sindiran. Wa daliluna utawi dalil kita, apa bukti kita bahwa Al-Qur'an adalah suatu karya ilmiah yang karya ilmiah adalah suatu kitab yang memiliki nilai sastra yang sangat tinggi. Apa bukti kita adalah wa daliluna utawi dalil kita iku itirafu adail Qur'an, pengakuane pira-pira musuhe Al-Qur'an. Wong sing musuhi Al-Qur'an itu juga mengakui bahwa Al-Qur'an memiliki nilai sastra yang tinggi. Siapa? Adaul Qur'an nyata min zu'ama Quraisy, saking pira-pira penggedene wong Quraisy waktu nuzulihi ing dalam waktu temurune Al-Qur'an. Contone sapa? Zu'ama yang musuh Al-Qur'an mislu Nadir bin Haris wal Walid bin Mughirah. Keduanya adalah tokoh Quraisy yang sama-sama ahli sastra, memiliki kemampuan sastra yang hebat. Itu saja mengakui bahwa Al-Qur'an ini adalah satu kitab yang luar biasa. Yang mana keduanya alladzi qala kang ngomong sapa Al-Walid fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an, innalahu lahalawah wa inna alaihi latilawah wa inna alahu lamusmir wa inna asfalahu lamughdik. Innalahu temen sutune iku kudu Al-Qur'an lahalawatan yaktine ono manis. Bahasanya sangat manis, sangat enak didengar. Wa inna alaihi lan temen sutune iku ing ngatasi Al-Qur'an latilawah yaktine ono keindahan. Wa inna alaha lan temen sutune luhur-luhure Al-Qur'an iku lamusmir yaktine kan berbuah. Wa inna asfalahu lan temen sutune pira-pira ngisore Al-Qur'an maksude yo iku lamughdikun yaktine kang berlimpah-limpah. Wa innahu lan temen sutuhune Al-Qur'an iku la ya'lu yaktine kang luhur wala yu'lalan ora den luhuri apa Al-Qur'an. Wa ma huwa lan ora ana utawi Al-Qur'an iku biqauli bashar, ucapane manusia, bukan ucapan manusia ini. Jadi Walid bin Mughirah ini ceritanya ketika itu diutus oleh orang-orang kafir Quraisy untuk menemui Rasulullah. Kemudian oleh Rasulullah dibacakan suatu ayat. Ayatnya lupa saya. Dan ketika mendengar ayat itu kemudian Walid bin Mughirah ini tertegun luar biasa. Dan mengakui bahwa Al-Qur'an adalah bukan karya ilmiah ini, bukan karya manusia ini, bukan ucapan manusia, karena manusia ndak level ini. Seperti itu. Walakinnahu akan tetapi karena inat, karena karena sudah ditutupi rasa kebencian kepada Kanjeng Nabi, maka ya tidak iman. Walakinnahu tetapi ini teman sutuhune Walid bin Mughirah iku ada bali sapa Walid fantaka samoko kabalik sapa Walid yang asalnya mengagumi Al-Qur'an, balik kebalik opo ina dan halikang opo angas yo, halikang angas, keras kepala dia karena sudah tutupi oleh kebencian, hatinya sudah tertutup. Wa mujaratan lan ngikuti lidaha kinatil kufri maring pira-pira penggedene wong kufar, wasir kilan penggedene kesirikan wal wasanialan penggedene wasaniyah
Bahwasannya ini paganisme, penyembah berhala. Fawasofa nuli nyifati sinten Al-Qur'an. Fawasofa nuli nyifati sapa Walid, sapa Walid bin Mughirah. Al-Qur'an disifati bisyirik lawan sihir. Aslinya sebelumnya mengakui betapa agung Al-Qur'an, betapa tinggi nilai sastra dalam Al-Qur'an, kan tetapi karena dia sudah benci kepada Rasulullah, maka tidak mau mengakui bahwa itu adalah suatu mukjizat, malah mengatakan Al-Qur'an adalah apa? Sihir. Nah, ini wala yungkiru lan ora ingkar sapa ahadun wong suci mak ing perkara Al-Qur'an kang tetep kudu Al-Qur'an min taksirin nyatane saking apa oleh nglabeti alal qulubi ngatasi pira-pira ati. Jadi sangat apa? Mempengaruhi di dalam hati, sangat banyak orang yang simpati, banyak orang yang terkesima. Wasultanin dan saking sultan ya kuasaan ala nufusi ing ngatasi pira-pira jiwa. Wasaddil intibahilan ngeti perhatian wasama ilan ngrungokno wal idzani lan tunduk bi annahu kelawan temen sutune Al-Qur'an iku kalamullah, firman Allah al-qadimu kang dingin. Oke. Itu adalah sisi-sisi mukjizat Al-Qur'an. Ahkamul Qur'an utawi pira-pira hukum Al-Qur'an. Samilat mengko apa ahkamul Qur'an ni? Pira-pira hukum Al-Qur'an. Mengko kulama ing saben-saben perkara yattafiqu kang sesuai apa ma'adisalatil islami sertane kautusan Islam, sertane apa pesane Islam risalah fid din ing dalam agama wa dunya lan dunya wal akhirah lan akhirat duna faslin kelawan tanpa pemisah janibin kang ngaduhake minha saking apa jenenge saking kuwi mau akamil Quran anil akhir andoh saking kang oneh kang oneh maksudnya ya risalatul Islam wahia anwa salasa wahia utawi ahkamul Quran iku anwa salasa ada 3 macam. Sik baleni. Waya utawi risalatul Islam iki ihtimal balik nang ahkam, ihtimal nang balik nang risalatul Islam yo. Isine bodoh. Tapi kalau risalatul Islam kan lebih umum. Kalau ahkam ini kan nanti akhirnya kalau definisi hukum kan hanya al-muta'alliq bi fi'lil mukallaf. Oke. Kalau kita artikan hukum bimakna kalamullah secara umum, baik itu yang al-muta'alliq bi fi'lil mukallaf amla ya. Oke. Yang jelas ini risalatul Islam ya. Risalatul Islam ini ada 3 macam. Risalatul Islam di dalam Al-Qur'an ini ada 3. Pesan-pesan agama Islam di dalam Al-Qur'an ini ada 3 poin besar. Yang pertama al-i'tiqadiyah, membahas tentang i'tiqad, keyakinan, ideologi atau teologi ya. Wahia utawi al-i'tiqadiyah iku al-muta'alliq kang gumantungan bima kelawan perkara yang kang wajib alal insani ngatas insan apa i'tiqaduhu i'tiqad ing ma yakini ing ma fi wujudillah ing dalam wujudi Allah wa tauhidihi lan ngesake Allah wal malaikat lan pira-pira malaikat wal kutub lan pira-pira kitab rasul lan pira-pira rasul wal yaumil akhir. Yang kedua al-akhlak. Poin yang kedua adalah al-akhlak, tentang budi pekerti. Wahya utawi al-akhlak iku ma perkara ya ta'ala kang gumantungan apa ma bima kelawan perkara wajib kang wajib alal mukallaf ing atas mukallaf apa ayat tahalla yen to mas-masi sapa mukallaf. Yen to mas-masi sapa mukallaf bihi kelawan ma minal fadhail nyatan saking pira-pira keutamaan, sifat-sifat keutamaan wa yatakhallalan ngadui utawa bersihake utawa ngadui sapa mukallaf anhu saking ma minar razaili nyatin saking pira-pira sifat Allah. Jadi budi pekerti. Yang kedua, poin ajaran Islam, risalah Islam adalah tentang
budi pekerti. Yang ketiga adalah al-a'mal, menjelaskan tentang amal-amaliyah umat manusia. Wahia artinya hukum ya, status hukum aktivitas manusia. Wahia utai amalikum ma perkara yasduru kang tu metu apa manil mukallaf sang mukallaf min aqwal nyatane saking pira-pira ucapan wa falilan pira-pira pekerjaan wa uqudilan pira-pira akad transaksi wa tasarrufatilan pira-pira tasarruf pembelanjaan. Wa hadza huwa waqfu fikul Quran. Wa hadza utawi iki ma yasduru an mukallaf iku fikul Quran wa ya hadza iku fikul Quran fikih Al-Quran. Lah fikih Al-Quran ini yasmalu apa? Secara umum dibagi lagi menjadi dua. Wa yasmaulan mengku apa fikul Quran an-nawa ini rong macam, ada dua macam. Yang pertama ahkamul ibadat, pira-pira hukum ibadah ya. Hukum ibadah meliputi apa? Min sholatin nyatan saking salat wa siyamalan poso hajilan haji wa zakatilan zakat wa nadrilan nadar wa yaminan yamin wa adhahilan pira-pira apa jenenge kurban wa qurbatilan pira-pira apa ibadah keparak wa nahwilan sepadane salat ila akhirih mimma nyatane saking perkara yunadzimu kang ngatur apa ma ngatur alaqatal insani ing hubungan manusa bi rabbih kelawan pangerane insan. Nah, ini ahkamul ibadah. Yang kedua adalah ahkamul muamalat. Ahkamul muamalat hukum-hukum muamalah. Jadi aktivitas selain ibadah ya, aktivitas manusia yang selain ibadah itu muamalat secara umum. Apa saja min ukudinnya tani saking piro-piro akad wa tasarrufatilan piro-piro tasarruf pembelanjaan wa jinayatilan piro-piro jinayat tindak pidana wa uqubatilan piro-piro hukuman. Jinayat ini kriminal ya, lek ukubat ini baru tindak pidana. Ukubat kan pidana. Wa nahwiyalan sepadane ukut ila akhiri nyatane mimma saking perkara yunazimu kang ngatur apa ma al alaqati ing pira-pira hubungan al ijtimaiyah kang bangsa sosial, hubungan manusia antara apa umat manusia. Wa hadhi utawi iki ahkamul ma'alat iku tasmalu mengku apa hadhi ahkamul ahwali ing pira-pira hukum ahwal as-saksiyah. Ahwal saksiyah ini adalah hukum-hukum yang berkaitan dengan dengan rumah tangga, mulai dari pernikahan, perceraian, khulu dan seterusnya, nafkah, ini masuknya ke hukum-hukum ahwalus sahsiyah. Hukum perkawinan agama gitu aja wis. Ahkamul usrah tegese apa? Ahkamul usrah hukum-hukum apa kekeluargaan. Nyatane apa hukum asrah iki min zawajin nyatan saking rapi, ya maksudnya pernikahan wa tolakilan tolak wa nafaqatilan pira-pira nafakat. Dan juga mencakup wal ahkam al madaniyah lan hukum pira-pira hukum al madaniyah kang bangsa sipil. Artinya mengatur apa? Hubungan antar manusia sipil ini ya. Al qanun al madani, qanun sipil ya. Min uqudin nyata saking pira-pira akad mal ya kang bangsa mal nyatane kalbai koyo wal ijaratilan koyo akad sewa warohni lan rohan wasirkatilan sirkah sekutonan kerjasama wal ahkamilan pira-pira wal ahkamalan cakup ing pira-pira hukum al jinaiyah kang bangsa jinai kriminal, maksudnya qanul jinai, undang-undang tentang kriminalitas, jadi ada pidananya. Lima nyatane saking perkara ya tak laku kang hubungan apa bil mukallaf kelawan mukallaf nyatane min jaraim saking pira-pira jarimah tidak pidana utawa ya kriminal wa malan perkara istahiku kang haki apa ma hu ing kuwi apa yastahiku kang haki sapa mukallafu ing ma nyatane min ukubatin yo yastahiku kang haki sapa mukallafu ing ma nyatane min ukubatin saking pira-pira hukuman pidana wa ahkamal murafaat dan juga mencakup kepada wa ahkamal murafaat lan pira-pira hukum murafaat. Murafaat ini apa? Hukum di dalam apa? Peradilan ya. Peradilan. Hukum di dalam peradilan artinya tata cara untuk melaporkan suatu tindak kriminal, tata cara untuk menuntut hak di dalam suatu peradilan. Nah ini ahkamul murafaat. Awil ijra'at utawa pira-pira aturan al madaniyah kang bangsa kewarganegaraan awil wal jazailan kang bangsa jaza yo pidana mimma nyatan saking perkara yatim kang sempurna apa ma amal qada ing dalam ngarepe qada hakim utawa apa pengadilan
amal qada ing dalem ngarepe pengadilan wa malan perkara ya tatallabu kang nuprih apa qada hu ing ma nyatane min da'awa saking pira-pira dakwaan wa bayyinati lan pira-pira saksi wa iman lan pira-pira sumpah, itu semuanya diatur di dalam hukum murafaat ya. Di dalam hukum murafaat, tata cara di dalam peradilan, hukum peradilan. Nah, ini betapa luar biasanya Islam ya. Jadi hukum di dalam Islam ini sebenarnya sudah cukup untuk membahas seluruh aspek kehidupan, mulai dari hukum-hukum sipil, hukum kekeluargaan, hukum pidana, bahkan hukum peradilan juga dijelaskan. Liiqamati syarhil adalah, yang mana hukum murafaat itu tadi liiqamati syarhil adalah krana apa ngedekake atau jumenengake bentengi keadilan. Wal ahkama lan biro-biro hukum ad-dusturiya kang bangsa undang-undang dasar. Al-qanun dusturi, maksudnya qanun dusturi mimma nyatane sang perkara nyata Allah kang gumantung apa mabin nizamil hukmi kelawan aturan hukum wa tanzimi alaqatil afrodilan ngatur hubungane pira-pira personal individu bil hukami, maksudnya alaqatil afrod ini rakyat ya. Wa tanzimi alaqatil afrodilan ngatur hubungane pira-pira rakyat bil hukami kelawan pemerintah wa himayati hukukil insani lan jogo piro-piro hak manusia, hak asasi manusia ini juga dijelaskan di dalam Islam, semuanya diatur. Wal ahkam lan mengko ing piro-piro hukum ad-dauliyah kang bangsa internasional, hukum internasional itu juga ada jelaskan dalam Al-Qur'an. Al-qanun ad-duali, qanun internasional lima nyatane saking perkara yunadzimu kang ngatur apa ma alaqatud daulah ing hubungane pira-pira negara al-islamiyah pira-pira maaf alaqatud daulah ing hubungane negara al-islamiyah kang bangsa Islam al-kharijiyah kang bangsa al-kharijiyah khariji luar negeri, artinya ya yang mengatur tentang hubungan luar negeri ya, hubungan luar negeri negara Islam dengan negara-negara di luar sana, bego iriha kelawan sakliyane daulah Islamiyah. Meloni apa? Ada wazir khariji, wazir khariji itu maksudnya apa? Menteri luar negeri ya. Minad duali nyatan saking pira-pira negara fisala hubungan mau fisalam yang dalam waktu salam wal harbilan waktu perang. Au alaqatin utawa au alaqata ghairil muslimin utawa alaqai au alaqata ghairil muslimin utawa hubungane sakliyane pira-pira Islam bidaulah kelawan daulah al-islamiyah kampung Islam fil watani ing dalam negara Islami. Itu semuanya diatur semuanya secara rapi di dalam agama Islam. Bahkan mohon maaf ada sistem visa, ada sistem paspor. Itu sebenarnya idenya itu diambil dari sistem yang ada di dalam fikih kita. Kalau dalam fikih kita itu kan ahlil harb, kafir harbi mau masuk ke negara Islam ini harus memiliki aman, memiliki apa? Ada yang menjamin keamanan kepada kafir harbi tersebut. Artinya dia memiliki visa untuk masuk ke negara Islam. Kalau tidak memiliki visa maka halal darahnya. Kan seperti itu. Tidak boleh masuk. Kalau masuk ya halal darahnya seperti itu. Nah, itu kalau dalam fikih kan seperti itu. Ada mustakminnya, ada yang menjaminnya. Ada muamminnya. Atau mudahanah melakukan suatu perjanjian damai dengan negara Islam. Seperti itu. Ini semuanya diatur di dalam fikih kita. Wal ahkam. Jadi hukum internasional yang ada sekarang ini sedikit tidaknya menjiplak atau mengadopsi sistem hukum internasional yang telah dijelaskan oleh para fuqaha di dalam kitab-kitab fikih. Ini luar biasa. Wal ahkam lan pira-pira hukum ad-daulah sendi mau. Wal ahkam al-iqtisadiyah lan pira-pira hukum iktisad ekonomi wal malialan keuangan al-qanun mali. Wa ya utawi